ТӀехьарча шерашка сиха дегӀа ухаш а долаш латт вай литература. Вай къаьнача, цӀихезача йоазонхошца цхьанцан юкъе дикка къахьегаш ба къонабараш а. Цун тешал да ди дингара массаза дола кепетташ арайола стихаш, эргйола литература оагӀонаш, вай мотт, Ӏалама хозал, даьхен йоазол, наьна сий, из деррига шоай мугӀарашка хесташ хьабоагӀа поэташ. БоккхагӀча йоазонхоша шоашка хьакховдаь дега уйлай зӀе толаме дӀахо дӀахьош ба уж. Царех я Хамхой Жимсари. Шолжа деша яхача хана нана гаьна йолаш, сагот дора аз, нана йоацаш уллув. Цунна хетаяь я са из стихотворени. Наьнага. Сагот ма де, са хьамсара нана, нагахь хьайна гаьна хуле со, сагот дича саготонех яьнна, каста кхоачаргья хьо йолча со. Яц со бер а дайна арахьа лелаш, лелац бицбаь са мо беза мохк. Да са гӀулакх ца дича дарг а доацаш, даьхен эшаш, наха эшаш да. Хов сона хьо Ӏурра ара йолаш, из никъ болча оагӀорахьа хьеж. Ди хьалха со цӀаярга сатувсаш, са уйланца бус метта юш. Цудухьа дех аз хьога, нана, чӀоагӀа, со бахьан Ӏа сагото ма е. ЙоагӀаргья со каста, йицъе гӀайгӀа, из хьа сийрда уйла кхоачашъе. Уж са уйлаш кхетайий, хьай оазашца белгалйий. КӀаьда, тайжа, бекалий, лергех кхет хьо наьна мотт. Чам болаш бекача мукъа мо лаьчин илен тара а бале. Гаьна, йихе мел хезачоа дега деза товр Ӏало. Доаккхал хьох де йиш я даим, йоацандаь хьол езах ганз. ХӀара керда дайзача дешо хьа боарам кхы а еррига боаккх. Эзар метташта юкъе баьлча, гарга болаш дега бийза, тӀаэцаргбола гӀалгӀай мотт со хьа сийна гора отт. Са илли. Аз хӀанз а кхелла доаца са илли. МалагӀча хьисапе хургда хьох хьо? Хургдий теж наха дезаш, даим цар уйлаш хьесташ хьо? Хургдий теж цар теркам тӀа ца байташ, баьца тӀара тхар хинна дӀадовргдолаш, е дӀа мел хезачун дог тоха далийташ, лакхача назамца декаргдолаш? Е ираз деначун уллув даьнна, из хоздеш Ӏа мукъам баккха мег, е бала кхаьчачун дег чу а даьнна, из бала кӀезига байбе мег. Тешац со, аз кхелла доаца са илли, де доацаш, тайпа боацаш хьо доргда аьлча. ХӀана аьлча, адамашта дезал да аьле, хьо кхоллаш аз хьона ловца боаккх. ТӀехьа дукха дезача сай гӀалгӀай къаман сай дог аз кхоачадеш лургдолаш хилча, тамаш яр-кх са илли, сона тара ца хилча, са хьисапе ший мукъам наха ца белча. Сийдола мотт. Дунен чу мел бола мотт сайна хайча, лебе ца ховш гӀалгӀай мотт. Уж дерригаш юстара тетта, Ӏомабергбар аз сийдола мотт. Цхьаккха хӀаманца нийсхо йоаца къаман эздел ма дий, шийца мара гучаргйоаца хозал кхоллар из ма бий. Из беций вай эздийча даьша кӀорга бийца хьамсара мотт, нанас ага или даьха эггара кӀаьдагӀа бола мотт. ГӀалгӀай къаман гӀулакх хойташ, лакха лоаттадеш цун сий, гаьнара замай ойлаш гойташ, даим бекар из ма бий. Сий долаш дунен чу ваьхар диц ца вайтар из ма бий. Из безаш цунца уйлаш кхоллар эггара ваьхегӀвар ма вий. Иштта даьхенах лаьца, лоамех лаьца Ӏа байташ ешача бакъахьа хетар. Из Ӏа ювцар ма жовхӀар сона геттара хоза хеташ я, са дега хьамсара йола тема я. Лоамаш вай лоамал, вай лоамел хозагӀа цхьаккха моттиг я аьнна хетац сона укх доккхача дунен тӀа. Аз хоза хеташ ешаргья. Лоамаш дагадохкаш, хӀара гуйран Ӏура малх хьалбоалаш, Басенашка гизгех къаьге тхир. Кхайка сога йоагӀа Ӏуйре маьрша ювцаш, сийдола лоамий са сиха хьаьрча лир. Дунен тӀа мел йола хозал шоашка чулаьца, лепа гӀаьнаш цаӀ шоллагӀчул тӀехьа. Гуйран бесаш жовхьарашца нийслургдоаца, хӀара гаво седкъий санна лувц. ЧӀоже екаш, сувсаш цӀена шовдаш, долх сиха денна, заман ха дӀахьош. Сигале лаьцача лакхача лоаме болхаш, цунца дагайолаш маьрша уйлаш екъа. Ях со лаьтта, лоамаш дагадохкаш, лоамаш дагадохкаш, меттара гӀотт. Миччахьа со яле а царгахьа гӀерташ, аз сай деррига вахар царца хотт. Гуйран лоаме. Сога моаршал хетташ, лаьттага тӀорош сетташ, латта лоамара гаьнаш, яхача замай тешаш. Маьрша я хьо, гийре, йолаш Ӏуйре маьлха, гӀоза я хьо, гийре, яхьаш сайре маьрша. Дега лакаш дег са, хьона тархал гӀерташ. Хьа зовнеча илли мукъам лаца гӀерташ. Даьхенах язъяь дукха са байташ, царех аз йишийя шоана. Тха хьамсара боча даьхе, цӀаккха а боргбоаца малх. Синца юстарге хьа хозал, беркат мишта дебаргда. Са бӀарга хьо къайлаялча, хилац сона цхьаккха сатем. Цхьа ха янна гучаялча, хилац хьол дизагӀа хӀама. Бакъда, мел со гаьна хилча, даим сона хьо дагаух. ГучагӀанаш хьийстача боча, со ма ялча, са дог делх. Баьца лаьтта догӀа санна, адамашта даьхе еза. Къахьегамца эргадаьнна лаьттан хьисап даьхен деза. Цудухьа даим даьхен сий деш, къахьегалаш, адамаш, вайна даьхе эшаш санна, эшаш да вай даьхена. Укхазара йолалу хьогӀ даьхен. КӀаьда хьекхача гийран мехо байтӀара мергӀилг эгадо, укхазара йолалу хьогӀ даьхе, аьле, цӀаьхха хетало. Новкъа гӀолла воагӀа къоано, ший Ӏаскадай лестаеш. Эзделца кхийна къонабараш сайца латт цун никъ буташ. Миха хьайро даггара кхесташ, хьашкӀегӀ боаккха кӀаьда жур, ер ба-кх вай даьша кӀорда ца беш, биа кхача цох кийчдеш пхьор. КхайтӀара ялат чу а ийца, лаьтташ Ӏаьха Ӏодехкад, къулбехьа йолчах юрт а ийца, олхазараш дӀадахад. Укхазара йолалу хьогӀ даьхе, аьле, цӀаьхха хетало. Берий хана со деша иха, никъ сона цига бӀаргагу. Духьал отт тӀаккха деррига вахар, се хьалкхийна ков, карт, цӀа. Сомий беш, лоалахой, шолжа, хьамсара нана, сийдола да. Цига зув аз лакха лоамаш, гӀалаш, аьлеш, довкъамаш. Масса метте даьхе юрга тешаме сона хьагойташ. Дуне довза сиха ма лелахь, лоам тӀа ведда воалларгвац. Лоам тӀа воалаш шортта гӀолахь, вешта урхе йоаккхалургьяц. Дуне довза зем а боаккхаш, масса долчун лоархӀам ховш, дезалургда хьона докъаш, вахалургва хам бе ловш. Зе еза буц цу тӀа лепа зизаш, оалхазарий ека оаз, зе еза Ӏуйре малх хьалбоалаш. ХӀара хоза Ӏалам лораде деза. Са мел доаллар кхоабача лаьттан, зем а боаккхаш, хам бе беза. Хье кхеваьча даьна, нанна баркал оалаш хила веза. Ӏилман хьехам вайна телача къонахий даим сий де деза, цар кертой ханал кӀайдаьча лакха лоархӀам бовза беза. Вахар тахка сиха ма лелахь, лаьтта ваха атта дац. Сиха ца луш, дунен мах белахь, сиххе бердах кхийтта дац. Лоамаш кхайка сога, шоашца дагаяла со ехаш, лоамаш кхайка сога, са дега лакаш со ма доахаш. Заман кӀоаргалга даьле, хьагойт мел хиннар цар, хоза еций, лоам бихье яле, лоам белашт южа марха. Сона-м кхерий а хет, сайга хьалуш санна укхаза. Царга юха моаршал хет, са дега безамца аз. Фу дерг дар лоаме ца хилча, къаман низ бола ганз, седкъий а леб хозах хьо йолча, ер дуне кхеллача денз. Дувц цар сога пхьагал баьри, мишта тӀавийнав ирача лоам тӀа, сигала бухь кхийттача къаьге къел эккхаш бе йола шалта. Иштта дувц сога дай лоамаш, ший керахь мишта баьхаб нах. Сецца гута арабувлаш, са долца босагӀа баьхаб мах. Делкъа хана герга жур сискал, йиа Ӏийне мишта хийшаб. Байтта тхар мо хьацар легадеш, хьаьнал рузкъах мишта баьхаб.